lihat di sini, ini hampir jadi ataupun siap dipakai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tanpa basa-basi atau tanpa bicara panjang lebar, langsung kita belajar bagaimana cara mengatasi dengkuran atau ngorok di saat tidur. Untuk mengatasi masalah tersebut, kita akan menggunakan bahan alami seperti Anda lihat di sini. Ini adalah biji wijen atau sesame seed. Kemudian bahan yang kedua adalah bawang putih atau garlic. Untuk meracik atau membuat ramuan ini, kita memerlukan sedikit wijen, sekitar sesendok wijen, ya, seperti ini. Kemudian kita ambil 1 sihung bawang putih, ya, seperti ini. Sekarang kita akan haluskan atau menghaluskan biji wijen dan bawang putih. Kedua-dua bahan ini kita akan haluskan serentak ataupun sekaligus. Ya, caranya adalah seperti ini. Kita perlahan-lahan. Ya, seperti Anda lihat di sini, ini hampir jadi ataupun siap dipakai. Oke. Kemudian bahan ini kita akan pindahkan ataupun kita akan pindah di tempat yang lain. Kita akan pindah. Oke. Ya, seperti Anda lihat di sini. Sekarang kita akan belajar bagaimana cara mengaplikasikan ramuan ini di hidung kita, di luar dan dalam hidung kita. Caranya adalah seperti ini. Pertama, kita ambil tisu ataupun kain agak tipis. Kemudian kita ambil seperti ini, ataupun kita akan membuat satu bungkusan, ya, seperti ini. Kemudian coba Anda perhatikan, apabila kita tekan, tisu ini akan jadi basah ataupun minyaknya akan muncul di sekeliling tisu ini. Kemudian kita akan mengaplikasikan di atas hidung seperti ini. Seperti Anda lihat, minyak wijennya mulai kelihatan, ya, seperti Anda lihat di sini. Jadi cara inilah kita akan lakukan di atas hidung kita. Sekarang kita belajar bagaimana cara ramuan ini kita akan oles di dalam hidung kita. Caranya adalah seperti ini. Kita akan melakukan sedikit pemerasan ataupun kita tekan supaya jari kita jadi basah dengan minyak wijen. Kemudian jari ini kita akan masukkan ke lubang hidung kita. Terus kedua-dua lubang hidung kita oles dengan minyak wijen. Sekarang kita belajar waktu mengaplikasikannya. Waktu yang paling tepat dan cocok adalah sebelum Anda tidur atau before bed. Sebelum Anda tidur, lakukanlah proses ini. Tapi Anda juga harus ingat, sebelum Anda melakukan proses ini, sebelum tidur, usahakan Anda jangan merokok ataupun jangan meminum kopi. Ya, mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.